Yog hais tias tiav lawm no ces cia kuv los qhia rau peb cov kwv tij Hmoob thoob qab ntuj khwb sawv daws tso. Hnub ib mas yog kuv ua piv txwv na, ces hnub no yog ib hnub uas kuv los qhia qhov tseeb tseeb na. Ces ntawm uas peb lub rooj qhia tas los qhia thiab qhia ua hnub ua hmo ua lub ua ntsiav ua zaj ua ntxeev na. Ces tshwj xeeb tshaj plaws no ces tam sim no mas yog kuv tuaj sab pem toj los, ces yog kuv tuaj sab nram hav los tau, kuv tuaj sab pem toj los tau na. Ces peb sawv daws na, lub rooj uas nyob pem no no mas yog lub rooj teev hawm os, nej txhob siv lub pem no na. Ces lub rooj no yog lub rooj uas peb yuav los thov niam thiab txiv lawv tso koob tso hmoov los rau peb es los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu. Ces peb taws tswm ciab na, ces peb taws tswm ciab no ces peb taws lub uas no txiv nraug li sab ua ntej na. Ces taws tom niam nkauj hnub sab. Ces peb taws tswm ciab no ces kuv twb qhia nej yav tas dhau los lawm thiab, tab sis kuv rov qab hais ib zaug ntxiv na. Ntawm lub phaj no no ces hauv lub qab phaj no no ces muaj tus keeb nyob hauv no na. Muaj tus keeb nyob hauv no. Ces mam li muab lub phaj no coj mus txawb rau saud ces no yog ob tug tswm ciab na, tom ob ce kaum rooj no yog ob res paj na, qhov no yog plaub choj nyiaj na. Ces peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws yog hais tias tus me ho muaj lawm tso tau plaub choj li no los haj yam zoo, ho tus tsis muaj tso ob choj xwb los tsis ua li cas, tus ho tsis muaj kiag los kawg tas pawv, peb tsis tau muaj nyiaj ces tsis tso los tsis ua cas, txhob tu siab na. Ho qhov no no ces cov dej cov cawv uas peb yuav thov kom niam thiab txiv lawv sam fwm koob hmoov los rau peb thiab tso hauv tshuaj koob muaj tsuas los rau peb na. Ces ntawm no ces yog ncuav nplej ncuav nplaum na. Cov no mas lawv tso li no xwb tab sis mas tiag tiag nej ci tau ntau ntau nej coj los tso sib tshooj xwb los tau, ho tso no tau. Cov khob dej no no ces yog tias tsawg leej muaj tsawg khob los tau na, ib leeg ib khob, ob leeg ob khob, 100 leej 100 khob. Khob no yog suab thaj na, tais no yog suab thaj os, cov no ncuav nplej nplaum na. Ces tam sim no no ces hmo no yog hmo ib hmo uas tshwj xeeb kawg nkaus uas peb yuav los, nim no thov niam thiab txiv lawv los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu rau peb sawv daws no ces kuv qhia li ntawd rau peb sawv daws xwb, tam sim no ces kuv los pib lawm ntag na. Ces peb sawv daws koom siab ua ke na uas nej los rau ntawm qab rooj ces sawv daws txhua leej txhua tus los kom tag nrho na. Ces peb muab uas sab tes laug coj los tshooj rau sab qaum tes xis li no. Ces peb muab ua kom koom koom li no rau ntawm peb lub pob tsaig no na. Ces peb nyo hau ib lwm na, nyo hau ib lwm, tsa taub hau rov qab los saib daim ntaub kav meej ib muag, nyo hau lwm ob, tsa taub hau rov qab los saib daim ntaub kav meej ib muag. Los yog tias koj nyob tom tej hav zoov xwb los kav liam, koj ntsia saum qab nthab xwb los tau, saum ntuj los tau, tsis ua cas na. Zaum no no ces muab tso poob mus rau peb lub plab mog na. Ces nej sawv twj ywm ces kuv thov rau peb lawm xwb na. Peb tsis qi muag. Ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv, fim hawm thov txog niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej uas yog lub keeb tiam dawb huv lub keeb ncaj ncees. Fim hawm thov txog niam Nkauj Hnub txiv Nraug Hli uas yog peb niam txiv Vaj Hmoob. Qhov hmo no kuv tau los rau ib lub rooj rau qhov no es los taws tswm ciab paj ntoo, muaj cov khob dej khob cawv, muaj zaub muaj mov nyob saum lub rooj no, muaj ncuav nplej nplaum thiab suab thaj. Mas yog hmo no yog ib hmo tshwj xeeb kawg nkaus uas yog ib xyoos 12 lub hlis ncig rov qab los txog rau hnub uas zwj thaj 15 ntawm lub hli npuag cawb. Xyoo no yog faj 11 ntawm peb lub keeb kav meej uas lub keeb tiam dawb huv lub keeb ncaj ncees no. Yog li mas hmo no yog ib hmo tshwj xeeb uas peb yuav los thov kom nej los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu rau peb haiv Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb. Tshwj xeeb yog peb cov xub los ntseeg lub keeb kav meej lawm thiab peb Hmoob qab ntuj khwb sawv daws, es kom peb yuav mus noj tsiab noj txhu los kom mus kaj mus huv mus dawb mus zoo. Yog li no kuv thiaj li coj tag nrho peb cov me kwv tij Hmoob uas tau los ntseeg lub keeb kav meej lawm thiab tag nrho peb cov me kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb no los taws tswm ciab paj ntoo los thov nej kom nej los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu rau peb, es peb yuav mus noj tsiab noj txhu ncig ntuj ncig teb ncig qab zib hauv zos los kom peb mus kaj mus huv mus dawb mus zoo. Yog li no niam thiab txiv, hmo no kuv thiaj li tau coj tag nrho peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws, es peb los thov txog nej kom nej los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu rau peb. Txuas ntxiv no niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej thiab niam Nkauj Hnub txiv Nraug Hli, peb ua tsaug rau yav tas dhau los, ib xyoos 12 lub hlis ncig yeev rov qab los txog rau hnub no, nej tau txhawb lub dag lub zog pub rau peb, nej tau muab lub laj lim tswv yim pub rau peb, txhawb txoj koob txoj hmoo rau peb, peb txhua leej txhua tus tseem noj qab nyob zoo. Peb khwv nce toj los tau noj, khwv nqis hav los tau haus, los txog rau hnub no lawm peb kuj khwv tau noj tau haus, peb yuav rov qab los noj tsiab noj txhu. Peb thiaj li thov kom nej los sam fwm koob hmoov los pub rau peb thiab los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu rau peb haiv me kwv tij Hmoob sawv daws, es kom peb yuav noj tsiab noj txhu los kom peb noj kaj noj huv noj dawb noj zoo. Yog li no mas txhua tsav txhua yam zoo ntawm peb ua nej tsaug. Txuas ntxiv no niam thiab txiv, lub sij hawm no lawm tom ntej kaj ntug tag kis neeg kis puag nraud peb yuav noj tsiab noj txhu, yuav tua lam npua tsiab noj. Yog li ntawd thov kom nej yeej meem los sau zog txhua tsav txhua yam, kev phem kev tsis zoo xws li yog kev mob kev nkeeg, kev plaub kev ntug kev xaiv kev lus, vij sub vij sw vij dab vij npog, dab txeeg dab qus, dab yam kev yam ncua, dab nruab zoov nruab tsuag, dab thov khawv thov noj thov haus, nraum zoov hauv tsev, qab txag qab txeem qab cub qab cai, txhua txhua txoj ncauj kab ncauj ke uas nej los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu rau peb, peb yuav mus noj nim no mov cuav zej cuav zos, yuav mus noj tsiab noj txhu mus xyuas niam tais yawm txiv xyuas neej xyuas tsav, xyuas kwv xyuas tij xyuas ntxhais xyuas vauv los niam thiab txiv tej kev phem kev tsis zoo me hmab dawm tes hlua dawm taw ntawd, thov kom nej los muab sau zog coj mus ntsaws nkaus rau lub keeb lub lim, kom yaj mus kom peb ntsej tsis hnov muag tsis pom. Yog li niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej thiab niam nkauj hnub txiv nraug hli, thov kom nej los rub tag nrho peb haiv me kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb no rau nej lub xub ntiag, pov puag peb rau nej lub xub ntiag, es nej ua lub kaum tooj los roos kaum hlau los pov los puag peb txhua leej txhua tus, es nej sam fwm koob hmoov zoo los pub rau peb, es kom kaj ntug tag kis peb mus noj tsiab noj txhu los kom mus kaj mus huv mus dawb mus zoo, hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw, peb noj lawm yuav tsum los ntxiv nqaij ntxiv tawv ntxiv plab ntxiv plawv, ntxiv laj lim tswv yim pub rau peb haiv me kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, kom txij no rov tom ntej kom peb txawj sib hlub sib pab, txawj sib haub sib hais, es peb los ua ib tsob Hmoob zoo thiab peb los tuav nej lub npe hu, los tuav rawv peb tus cag haiv mus lawm yav tom ntej. Yog li niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej thiab niam nkauj hnub txiv nraug hli qhov tshwj xeeb tshaj, thov kom nej yeej meem sam fwm koob hmoov zoo los pub rau peb haiv neeg Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb, peb txom txom nyem peb tsis tau muaj daim luaj pua. Es hnub no kuv yog tus txiv meej tsav kuv thov txog nej lawm, kom nej sam fwm koob hmoov nej xa me plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhuv plig tub plig kiv los pub rau peb haiv me kwv tij Hmoob siab zoo nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Lawv nyob rau rooj teb twg, lub teb chaws twg, leej twg lub teb chaws los kuv tsis pom tsis paub tus Hmoob siab zoo ntawd. Thov kom nej sam fwm me plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhuv plig tub plig kiv, ncej nom ncej tswv ncej nyiaj ncej kub ncej teb ncej chaw, txoj kev mus ciaj haiv ciaj teb ciaj chaw ciaj vaj ciaj fwv los rau Hmoob. Es kom txij no lawm tom ntej xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj kom peb haiv neeg Hmoob sawv los ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj fwv, peb mus ciaj teb ciaj chaw ciaj haiv tiag tiag, es kom peb tsis txhob raug mus ua nim no luag qhev lawm. Txuas ntxiv no niam thiab txiv, thov kom nej tso hauv tshuaj koob muaj tsuas kom zoo kawg nkaus los rau cov khob dej khob cawv uas peb cia rau ntawm no, es kuv muab rau peb cov me kwv tij Hmoob thoob qab ntuj khwb sawv daws haus thiab kuv yuav muab rau kuv tsev neeg haus. Es peb haus lawm yuav ua ib hauv tshuaj koob muaj tsuas los kho peb haiv Hmoob lub plab lub plawv cev nqaij daim tawv, los kho peb tej roj tej ntshav. Es tej niam tej txiv tej laus lawv muaj hnub nyoog lawv los nej ntxiv hnub nyoog rau kom nyob ntev, tus ho txawj mob los kom txawj zoo. Es txij no lawm yav tom ntej niam thiab txiv, hmo no yog ib hmo tshwj xeeb kawg nkaus peb yuav los qhib lub rooj noj tsiab noj txhu, peb thov nej los sam fwm koob hmoov zoo tag nrho rau peb haiv Hmoob qab ntuj khwb sawv daws. Tshwj xeeb tshaj kom nej sam fwm koob hmoov los pub rau peb cov uas twb los ntseeg lub keeb kav meej no lawm. Txuas ntxiv no niam thiab txiv, kom nej sam fwm koob hmoov rau lub keeb kav meej, kom lub keeb kav meej los rub los tsa peb kom peb mus ciaj haiv zaum no. Nej sam fwm koob hmoov los rau leej tub uas nej tso los cawm peb neeg Hmoob, kom nws tham dab tsi kom muaj zog, tham dab tsi kom muaj hwj xyeej muaj hwj chim, nws hais dab tsi kom yog dab tsi, es kom nws ua dab tsi kom tsuas muaj zoo zuj zus lawm yav tom ntej, es nws yuav los rub peb haiv neeg Hmoob tes thiab los coj peb Hmoob mus rau lub neej tshiab lawm yav tom ntej. Txhua tsav txhua yam no thov kom meej tseeb meej tseeb. Thaum meej tseeb lawm no ces muab nej sab tes laug tshooj sab qaum tes xis tso ua koov koov no ces nqa twj ywm rov qab mus rau saum peb lub pob tsaig os. Ces peb rov qab ua nyo hau ib lwm na, ces tsa taub hau rov qab los saib daim ntaub kav meej, ces nyo hau lwm ob, ces tiav li no lawm xwb os. Thaum tiav li no lawm lauj no ces peb cov me tub me nyuam nyob hauv tsev no nej los khaws ib leeg khob dej haus na, ces nyias los khaws nyias khob haus ces peb haus dej meej lawm lauj no ces peb mam li ho los noj ncuav na. Ces tam sim no peb cov me kwv tij Hmoob na, nej saib kuv qhov no na ces peb haus lawm, dej dawb los tau, cawv cub los tau, dab tsi los tau tag nrho, nyias haus ib leeg ib khob na. Haus ua koob hmoov rau peb Hmoob qab ntuj khwb sawv daws tag nrho na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj nej cov me tub me ntxhais nej mus nrhiav txij nrhiav nkawm kom tau zoo txij zoo nkawm, tej niam tej txiv nej mus khwv noj khwv haus nce toj kom muaj zog loj nqis hav kom muaj zog nchav. Niam thiab txiv lawv tso hauv tshuaj koob muaj tsuas los rau peb li, kuv qhia rau peb sawv daws haus na, nyias haus nyias khob zom zaws na tam sim no nej na. Nej cov tuaj mloog ua ke rau hauv no, nyias haus nyias khob zom zaws ces muab sawv daws haus tiav los no ces peb mam li los noj ncuav nplej nplaum ces peb mam mus noj mov na. Ho saum kuv lub rooj no mas hmo no tos nej tsis pom kuv rau mov rau saum no no mas vim rau qhov tias kuv cov mov nyob tim phab ntsa tid lawm os. Ces kuv thiaj tsis rau rau saum no na. Muaj tej thaum kuv kuj rau saum no, muaj tej thaum kuv rau rau tid lawm no ces nyob ntawm koj lub rooj loj rooj me los koj hais tias koj xav rau rau saum no los yeej tau, tsis rau tim no los yeej tsis ua cas. Yog li no no ces qhov no kuv rov qab muab piav rau peb cov Hmoob thoob qab ntuj khwb sawv daws nej, kuv tham pes tsawg los zoo nkaus nej tsis to taub ces kuv rov qab muab tham ib lwm ntxiv os. Tau pliag kuv haus kuv khob cawv tso yog dej dawb xwb tsis yog cawv na, rau peb tsis muaj cawv cub na. Haus cov ntxiv mas. Yog li no no mas Yog hais tias hnub zeb thaj 15 no no ces koj yuav tsum tau ua lub rooj kuv ua no nkaus xwb li. Koj txawm muaj zaub muaj mov muaj qaib muaj npua los koj ua, koj tsis muaj los tsis ua li cas, tab sis koj ua lub no tas, koj thov kom niam thiab txiv li qhib lub rooj no tsiab no txhua rau koj tus kheej thiab koj tsev neeg, ces kom tso plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhuv ncej nam ncej tswv los rau koj. Ces yog koj ua li no tiav lawm no ces koj txawm muaj zaub muaj mov los noj, tsis muaj zaub muaj mov los tsis ua li cas. Tab sis tag kis koj mam tua npua tseb, ces koj tua npua tseb noj ntawm lub zeb thaj 15 no mus txog tom zeb thaj 22 lub hli npua cawb na, lub 12 hlis ntuj na. Ces qhov no qhov peb qhib lub rooj no tsiab no txhua rau peb sawv daws, kom peb cov me kwv tij Hmoob thoob qab ntuj khwb sawv daws nej pom meej paub tseeb li ntawd. Qhov twg nej tsis to taub no ces nej rov qab hu tuaj noog kuv dua na. Txhob tu siab txhob nrov na, ua suav los noog twg dais na. Kuv li mas yog kuv yog ib tug neeg uas tsis txaj muag ces yog kuv tsis to taub qhov twg ces kuv ua suav los noog twg dais ntawd. Nej yog poj niam txiv neej tub me ntxhais los nej txhob nyuaj siab txhob poob siab, nej hu tuaj noog kuv kuv mam qhia nej. Nej tsis noog kuv ces kuv qhia tsis tau nej thiab, ces tsam kuv tsis nco qab lawm thiab no ces qhov no ib qho uas zoo kawg nkaus rau peb cov me kwv tij Hmoob thoob qab ntuj khwb sawv daws muab qhia rau nej, qhov twg nej tsis to taub no los nej hu tuaj rau kuv na. Kuv tus xov tooj yog 828444204333, 828444204333. Ces cov lus uas peb noj tsiab hnub no no ces uas los xaus rau qhov no lawm xwb es uas qhia rau peb cov me kwv tij Hmoob thoob qab ntuj khwb sawv daws no, peb xaus li no xwb ces tso tseg li no lawm xwb es zoo siab uas xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm kom peb sawv daws txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo. Tab sis qhov no no ces uas tam sim no no ces yog thaum nej uas haus nej khob dej tiav lawm no ces lub ncuav nplej npaum no mas koj nqa mus noj qhov twg los tau tag nrho, koj xav noj qhov no los tau, koj noj qhov twg los tau tag nrho tsis ua cas na. Ho yog hais tias ob peb leeg noj ib lub los yeej tau, rau qhov kuv tsis tshua xis ncuav nplej nplaum ntau thiab ces tej zaum kuv noj ib txoj me me xwb os. Ces peb muab cov ncuav no noj na, ces qhov no kuv tsuas piv li no rau nej lawm xwb, peb mam sib ntsib dua na. Ces lus ces meej li no xwb, cov ncuav no peb mam noj peb lawm ces nej mam noj nej lawm thiab xwb no na. Es qhov no ib qho uas qhia rau peb sawv daws li ntawd xwb, kuv ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib dua.